Norok kaisa interesting video nainai da? Kisa naisingdi. Nai aboni pore kok salai phinai. Script bai swijak tong sir. Script ya, ibo English script. Script ya, ibo English script. Tamni rwnai chwngno Roman script. Roman script i rajyoni borok. Nini o jaga no Roman script bai swijak tong sir. Roman script ya, ibo English script. Hinkhe English script. Foreign country ni basa. Roman script abo tak Roman ongliya, Romance se ongchiro. Ar Romance ni pore abo tak romantic se ongchiro, romantic. Roman script 100 bosor, 200 bosor bo manya, aboni karon tongo tamni hinba. Roman script 100 bosor, 200 bosor bo manya, aboni karon tongo tamni hinba. Nwng tak Tripura ni phano wngthon, North East ni phano wngthon, Delhi ni phano wngthon, Bombay ni phano wngthon. Sara Bharat borso ni baire jodi thangkha khe chwng Hindustani hinwi sao. Hwnkhe Hindustani sobbota tamo, Hindustani culture tamo, English basa ya, Devanagari basa. Hindi basa wngkha Hindustani sanskriti, oroni culture. Chwng naio, one nation, one election. Jemon chwng Roman script 100 bosor, 200 bosor bo manya, aboni karon tongo tamni hinba. Nwng tak Tripura ni phano wngthon, North East ni phano wngthon, Delhi ni phano wngthon, Bombay ni phano wngthon. Sara Bharat borso ni baire jodi thangkha khe chwng Hindustani hinwi sao. Hwnkhe Hindustani sobbota Devanagari basa. Nukna bwle chini takhuk MDC, ba sir MDC Padmalochan Tripura. Tam saka bini khaklabo swijak Roman script ya phu English script si phu. Amono ang naiwi mwda mwnwinai tamo hwnnai, mane, sajing sajing buji maliya. Tei comment o tang thang pori naikha, bui tamo salai. Tabuk chini takhuk ba MDC sir, chini MDC takhuk hwnliya. O, bo to kaisa MDC ba, takhuk to hwnmani probably odhikar kwrwi wngkhana. But chini sir, MDC sir, Padmalochan Tripura. Salute, man, salute. Norok hai educated si chwng nango. Norok hai educated MDCs, politicians, leaders, bo hai si chwng nango. Buiba phaltu si, je Roman script tamno hin, English script tamno hin sai maiya. Heda? Salute sir, nono salute. Kha khlaio baki Tiprasa rok norok hai Tiprasa leaders rokno support khlaina hinwi. Nwng tini sai si mangraya kho. Nwng tini definition bwrwi rwkha. English script si omo, Roman script ya. Wow. Really appreciate your talent, your education level, your understanding level. Ang bono naiwi mane mwnwinai, tamo sannai. But aswk sao, takhuk bukhuk song, jotto Tiprasa rok norok hai MDC no nango. Ni je educated, who differentiate, je borok differentiate khlai mannai English script and Roman script no. Separate bo khlai rwi mannai norok hai politician se chwng nango. Hai da sabai takhuk bukhuk song, norok jodi ani kok bai raji tongo khe comment khlai di, norok jeswk mansak. Norok support khlai di, jeswk mansak. Chwng nangya sadi, chwng nango chini MDC sir Padmalochan Tripura hai educated borok, bujinai borok, differentiation phunugwi mannai borok, je English script and Roman script difference hinwi je phunugwi mannai borok, je borok hinwi mannai 200 bosor phano sandi Roman script maya rwya hinwi sai mannai borok hai minister si chwng nango. He da? Ang naisingwi tongo norokni comment no twiwi. Ang tei waisa phai phinai chini sir Padmalochan no appreciate khlainai bagwi, but ang salute ma rwkha bini o kokno khnawi. Ang tei bini kuno oino kok kuno problem bo kwrwi kuno wngya, but phano ang ekdom kok se kwrwi kha ang thani o bono appreciate khlai dini. Chelo takhuk bukhuk song, Tiprasa takhuk bukhuk song, norok bo hai leader nango hwnkha khe jotono thika comment khlai baidi, appreciate khlai di, bono no chwng nango hwnwi sadi. Bo hai educated leader chwng nango. Buji di norok. Je borok, je leader Roman script bai English script no separate khlai ri mankha, differentiate khlai ri mankha, bo se chini leader. Bo se educated, most educated leader. Are you guys with me? Norok jodi ang bai wngkha hwnkhe comment khlai di. Jotono hambai and hambai chini MDC sir Padmalochan Tripura no bo. Khulumkha, chibai. Tiprasa ayuk lokthung, norok hai leaders chwngno bachirwi manthung. Bye bye.